¿Te acuerdas de este video? Tengo grasa facial y no me quiero hacer la bichectomía. En esa ocasión hablamos de cómo reducir la grasa facial. Sin embargo, también existen otras condiciones en donde no has restaurado de manera correcta tu óvalo facial. Hay un padecimiento que se conoce como bruxismo. El bruxismo es un padecimiento en el cual el músculo macetero y los músculos temporales, que son dos músculos que utilizamos para masticar, trabajan durante la noche ejercitándose y generando algo que se conoce como hipertrofia, un músculo más grande. Lo que va a generar es que hay un aumento de volumen y vas a perder el óvalo facial de manera correcta y puedes tener una pérdida del borde mandibular y tener una cara con aspecto redondo aunque tengas una estructura ósea bastante firme. Tienes que tener cuidado con este padecimiento. Pero ya sabes, no es el tratamiento, es como en Balmori Aesthetic Center, lo hacemos.